Kolikor želite sami preveriti za posodobitev programske opreme SimpleShop, to storite z klikom na posodobitev v osnovnem meniju Pomoč. Posodobitveni proces bo zahteval zaprtje osnovnega okna programa SimpleShop. Nato izberete jezike pomoči ter jezike programske opreme. Po končani posodobitvi se bo SimpleShop samodejno zagnal in izvedel posodobitveni proces. Kolikor ne želite samodejnega zagona, to storite z klikom po prenosu po ženi SimpleShop preko QR. Hvala, ker ste nas gledali.